Адӕймаджы царды цы рӕсугъддзинӕдтӕ ис, уыдон иууылдӕр баст сты аивадимӕ. Фӕлӕ зын у уыцы рӕсугъддзинад бӕлвырдӕй ӕмӕ реалонӕй рахӕссын адӕмы рӕгъмӕ. Зындгонд немыцаг композитор Кристофор Глюк куыд дзырдта, уымӕ гӕсгӕ аивады бындуры ис ӕртӕ сӕрмагонд принципы: хуымӕтӕгдзинад, рӕстдзинад ӕмӕ ӕргомдзинад. Уе зӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры налӕвӕрд аивады тых. Нӕ бон алӕвӕрды уазӕг Битеты Аланы нываивад дӕр арӕзт у уыцы ӕртӕ принципӕй. Алан, хонынц ма Вадим дӕр, йӕ фыццаг нывтӕ кӕнын райдыдта хӕрз чысылӕй. Йӕ фыды мад Сиукъаты Мария уыд Черчениты ахуыргӕнӕг. Мӕ-иу ӕм йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ хӕдзармӕ арӕх цыдысты, цӕмӕй скъолайӕ дарддӕр семӕ фылдӕр куыстаид. Алан каст, ахорӕнтӕ ӕмӕ кърандастӕй куыд архайдта йӕ нана. Мӕ йыл уыдон сагътой царды разӕнгардгӕнӕн базыртӕ. Уыди Тугъанты Махарбеги ученица. Мӕ уымӕн йӕ хъуыды, йӕ фӕнд уыдис ӕмӕ дзы суыдаин дохтыр. Фӕлӕ сӕрд афтӕ расайдта мӕ дохтырмӕ нӕ рауади, фӕлӕ ӕз дӕр нывгӕнӕг сдӕн. Уый атмосферӕ хӕзар уыди ӕрвылхатт дӕр. Карандастӕ, фломастертӕ, краскӕтӕ, холст. Мӕ кастӕн ма мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты. Мӕ сывӕллон гыццылӕй сывӕнӕ йӕ хъуыды тынг баззайын байдайы. Аргъӕуттӕ дӕр сывӕллон тынг уарзайы тыххӕй. Мӕ кастӕн учениктӕ-иу ӕм цыдысты хӕдзармӕ, кӕмӕн-иу заданитӕ дӕтта, кӕмӕн амонгӕ, кӕмӕн цы, кӕмӕн-иу краскӕтӕ балӕвар кодта. Мӕ иу цыдӕр бадтӕн ӕмӕ-иу сӕм кастӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ цыдис хабармӕ. Цыдӕр гыццылгай уый фӕстӕ. Фтазагъоммӕ нывгӕнӕг уайтагъддӕр сдӕн нӕ. Бирӕ рӕстӕг рацыди. Мӕ бабушкӕйы нӕ фӕндыдис ӕмӕ уыдаид нывгӕнӕг. Лӕппу нывкӕныны аивадмӕ стыр ӕвзыгъд кӕй уыдис, уый рахатыдта, мӕ йыл аудын райдыдта нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Цхуырбаты Тамерлан дӕр. Абон ӕрыгон нывгӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй Тамерлан куы нӕ уыдаид йӕ царды, уӕд дзы чи зоны, мӕ нывгӕнӕг дӕр нӕ рауадаид. Уымӕ гӕсгӕ йӕ хӕрзгӕнӕгӕй кӕддӕриддӕр у бузныг. Астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ Алан ахуыр кӕнынмӕ бацыд Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Фыццаг бонтӕй дзы ахуыргӕнджытӕн йӕхи базонын кодта куыд ахуырмӕ зонындзинӕдтӕм тырнӕг студент, афтӕ. Йӕ курдиаты гӕнӕнтӕ фӕфидар кӕныны тыххӕй Аланӕн сӕ бирӕвӕрсыг зонындзинӕдтӕ ӕргом кодтой Ирыстоны номдзыд нывгӕнджытӕ. Фӕрнджын хистӕрты зонд ын абон дӕр у царды рӕсугъд фӕндагамонӕг. Кастӕй фӕцис 2000 азы. Мӕ курсы ахуыргӕнӕг хистӕр кары адӕймаг уыди Абайты Лёва. Тынг мын бацамыдта бирӕ моменттӕ, краскӕйы цветы куыд тонтӕ. Ӕнӕ стыр бузныг зӕгъын абон дӕр. Тынг хъарм ахастытӕ нӕй нырма дӕр училищейы равдыстытӕ куы вӕййы кӕнӕ защита адӕмы хатт фӕзурынц. Ӕхсызгон вӕййы босӕн фенӕн. Кӕд ӕм ӕвзонг лӕппуйы цард ӕндӕр фӕндагыл акодта, уӕддӕр ныв кӕныны хъуыддаг нӕ уагъта. Ахорӕнтӕ, сис, кӕттаг алы хатт дӕр сӕхимӕ ӕлвӕстой Аланы, мӕ та-иу уый дӕр сӕрӕй аныгъуылд нываивады дунейы. Нывгӕнӕджы професси аивадон куыст у, мӕ домы хъӕздыг фантази, хорз алыварсон хъуыдыкӕнынад, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр арӕхстдзинад мӕ тырнындзинад нывкӕнынады хъуыддаджы. Алан йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ нӕ архайы иу кӕнӕ иннӕ здӕхӕны кӕнӕ жанры бакусыныл. Уый кӕттагыл фыссы, йӕ уды рӕбынӕй цы ӕнкъарӕнтӕ, нывтӕ, фӕлгӕнцтӕ гуырынц, уыдон. Райдыдтон пейзажтӕ. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ ахӕм рӕсугъд у, кӕдӕм фӕнды куы ссӕуай, кӕсфӕнды коммӕ, уӕддӕр. Иуронӕй дӕр афтӕ нӕ зӕгъджа, къаддӕр у иннӕмӕй. Иу дӕр у тынг цымыдисон мӕ рӕсугъд. Мӕ фыццаг куыстытӕ уыдысты иу дӕр пейзажтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг мыдхӕрынӕй дӕр сфӕлмӕсын байдайы, куы зӕгъын байдайын, чи ирон ӕмбисӕндтӕ иу дӕр сӕгӕстӕ. Мӕ дӕхи рамкъаты куы бакӕнай, допустим, пейзаж, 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 хорз у иу дӕр. Пейзаж афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕ ӕвзӕр у кӕнӕ нӕ хъӕуы. Уымӕн дӕр совершенство нет предела куы ныхас. Афтӕ гӕнӕн и кусай, кусай, кусай мӕ бынтон диссаг скӕнай. Фӕлӕ мӕ ма фӕндыди ӕндӕр жанрты дӕр мӕхи сфӕлварын. Мӕ пейзажты фӕстӕ бирӕ фарстон натюрморттӕ дӕр. Натюрморттӕ. Реалистичный направление куыстон. Шы пейзажтӕ, шы натюрморттӕ. Уый фӕстӕ та мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕрынч сӕрӕгойтӕ. Бирӕ животных передача бирӕ уарзтон гыццылӕй. Мӕ тынг бирӕ стыр сериал мын ис сӕрӕгойтыл. Гогога мамджи иу ныв дӕр нал и. Шы пейзажы, шы натюрморты, шы анимализм хуыйны сӕрӕгойты куы ныв кӕнай, уый. Алцӕмӕ дӕр зыхъӕу кусын, алы бон дӕр. Йӕм цыдӕр ӕфтауын гыццылгай. Мӕ абон цы бакусай, уый иуртал фӕстӕм куы бакӕсай, уӕд дӕм худӕг кӕсы. Уый тыххӕй мӕ айдӕр сарӕзтон ӕмӕ мӕн айдӕр сарӕзтон. Уый тыххӕй мӕ адӕймаг нӕ лӕугӕ куы куса, уӕд сӕ размӕ. Фӕлӕ афтӕ кӕддӕрти иугай нывтӕ кодтай, стӕй та ницыуал, стӕй та афтӕ, афтӕмӕй адӕймаг нӕ рӕзы. Аланӕн ис бинонтӕ, хъомыл кӕны дыууӕ хъӕбулы. Уыдон дӕр сӕ фыдау уарзынц аивад. Йӕ цардӕмбал Биазырты Катя кусы Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон училищейы. Шы фӕндыр равзаруй мӕ сывӕллӕттӕ. Знайӕм ӕмӕ никӕмӕн зӕгъдзынӕн, уый тыххӕй ма кӕд йӕхион адӕймаг ис фӕндагыл, уӕд ын хъуамӕ баххуыс кӕнай. Мӕ хъуыды афтӕ у. Кӕд ын хус нӕ кӕм сатӕхыг даргамок. Мӕ гыццыл чызг бон-изӕрмӕ бады карандаш, фломастер, ручкӕ, краскӕтӕ. Ничи никуы загъта, мӕнӕ исты сныв-кӕ. Абад йӕхӕдӕг мӕ цыдӕр диссӕгтӕ чаразы. А лӕппу дӕр тынг ныв кодта гыццылӕй, фӕлӕ стӕй сырӕзти вӕдджӕнысы возрастӕй нӕ зонын. Иннӕ удхӕссӕг у карандаш дӕр мӕ кӕддӕр фломастер дӕр. Ныртӕккӕ Алан кусы ӕфсӕддон хаххыл. 2004 азы бацыд ӕхсӕзӕм батальонмӕ, ӕмӕ дзы службӕ кодта 2008 азы онг. Уыдис штабы хистӕр. 2011 азы бацыд кусынмӕ ӕфсӕддон комиссариатмӕ хайады хистӕры ӕххуысгӕнӕгӕй. Кусынмӕ ОБЖ-йы ахуыргӕнӕгӕй фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Мӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй исы стыр ӕхцондзинад сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ. 2016 азы Бидеты Алан ссис конкурс «Учитель года»-йы уӕлахиздзау. Шалкусын нывтӕ мӕнӕ къултыл кӕнут, ӕви националон тематикӕ у? Мӕ сӕм куы бакӕсай лӕмбынӕг, уӕд алкӕцы нывы дӕр ис сюжет юморимӕ. Уый тыххӕй мӕ сордмӕ. Юморимӕ куы нӕ кӕсай, уӕд цымыдисон нӕу. Мӕ ацы нывты алкӕцы дӕр и гыццыл юморимӕ уклон, цӕмӕй адӕймаг куы фена, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Кӕд ма йӕ мидбылты бахуда, уӕд ноджы хуыздӕр. Мӕ хъуыды бафӕнды у афтӕ, мӕ йын направленийӕн нӕ зонын, йӕ ном куыд хуыйны, ӕрхъуыды кодтон направленийы тыххӕй нӕ кусын, ӕмӕ мӕнӕ нӕхи нывгӕнджытӕ ӕмӕ чи кусы, уыдон афтӕ дӕхи дам ссардтай, афтӕ мын фӕзурын байдайынц. Дӕхи почерк, дӕхи стиль дам дзы фӕзынди. Ам ӕхсызгон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм адӕмон нывгӕнӕг, сгуыхт нывгӕнӕг дын афтӕ куы зӕгъа, уӕд бирӕ уый. Ин тӕккӕ мӕхимӕ уыйас идеятӕй, цӕмӕй мӕнӕ цы нывтӕ аразын, уыдон алкӕронмӕ фӕуын, иу сериал мын хъуамӕ уой адонмӕ. Хотя бы иу иу ӕртӕ нывы бӕрц. Уый фӕстӕ хъуыды кӕнджыстӕм. Чи зоны та дӕр истӕуыл райдайын кусын. Кӕд ӕмӕ сӕйраг куыстытыл Аланӕн цӕуы бирӕ рӕстӕг, уӕддӕр ын йӕ царды иууыл вазыгджындӕр професси у нывгӕнӕджы дӕсныйад. Ӕцӕг нывгӕнӕг ӕппынӕдзух сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй йӕхиуыл хъуамӕ куса. Аивады йӕ курдиаты рӕзтӕн ног фӕлгӕнцтӕ ӕмӕ фадӕттӕ куы нӕ агура, уӕд йӕ уд цырыны зынгӕй адӕмы зӕрдӕтӕ йӕ бон судзын нӕ бауыдзӕн. Ахӕм хъуыдыйыл ӕнцой кӕнгӕйӕ, Алан дӕр цӕуы йе сфӕлдыстадон рӕзты иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ. Дӕм афтӕ кӕсы, дӕ ныв фӕси, сауыгътай йӕ, стӕ рӕстӕг фӕстӕмӕ бакастӕмӕ. Фӕлӕ та сипкотӕ нӕ ай мӕхи ныв ку, мӕ куы нӕ уыдтон. Афтӕ дӕр вӕййы. Ӕз исӕн ӕхцондзинад процессӕй дӕр. А процесс ма зӕрдӕмӕ куы нӕ сӕуа, йӕ тагъд кӕдӕм у, кӕдӕм тагъд кӕны. Ам чи кусы, уыдон иуылдӕр кӕрӕдзи тынг уважать кӕнынц, кӕрӕдзимӕ афтӕ сӕм уынӕм кӕрӕдзи нывтӕ кӕмдӕр советтӕ, усӕн кӕрӕдзимӕ. Ма сын тынг райгонд сӕ дӕн, стыр бузныг сын зӕгъын, уый тыххӕй ӕмӕ адӕймаг йӕхӕдӕг алыхатт нӕ фӕуыны йӕ рӕдыд схуындарӕн нӕй, фӕлӕ цыдӕр моменттӕ адӕймаг аивӕрдзӕнис. Ӕмӕ фӕрсырдыгӕй бакастӕн дӕр хызон у. Тем более профессионал никуы уӕд. У ӕгъдауджын адӕймаг, уӕздан адӕймаг. Йӕ алыварс ӕмгӕрттӕ чи йӕ алыварс кӕсы нывгӕнджытӕ, уыдонимӕ алкӕимӕ дӕр архайы уӕздан ӕвзагӕй, фӕлмӕн ӕвзагӕй. Бирӕ нывгӕнджытӕ сӕрӕнбонты кусын байдайынц, базарун вӕййын байдайынц, фӕлӕ йӕ мӕнӕ куы вӕййын байдайы почерк, йӕхи почерк не ссарын байдайы. Мӕ Вадим та херын, афтӕ схонӕм, мӕнӕ фӕстаг дыууӕ ӕртӕ мидӕг йӕ почерк ссардта. Уже никӕимӕ улысхӕццӕ кӕнджынӕ. Вадим ма ис стыр терпение. Нывгӕнӕгӕн хӕусы хабар у тынг стыр ахсджиаг. Мидӕгӕйджы хъуамӕ тых. Ӕмӕ Вадиммӕ терпени дӕр и, тых дӕр ӕм и, уарзгӕ дӕр ӕй кӕны, ӕмӕ йын шӕвгӕ дӕр кӕнынц йӕ куыстытӕ. Абон афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд аивады мидӕг сырӕзтис тынг уӕлиау. Уже сырӕзтис. Ӕмӕ йӕ нывтӕ уже адӕм сӕ райдыдтой агурын. Равдыстытӕ йедтӕ сӕ куы фенын байдайынц, уӕд сӕ уже зонын байдайынц Вадимысты алы куыст дӕр цӕуы иуӕй иннӕ хуыздӕр мӕ арфдӕр. Ноджы ма мӕ зӕрдӕ цы фӕндид зӕгъын, цӕмӕй йӕ ма ныууаза, ма се фӕтых уа, ма сы зындзинӕдтӕ хоссорды мидӕг ӕмӕ йӕ ма ныууаза ӕмӕ мӕнӕ цы стыр фӕндагыл слӕууыди, Хаумен стыр ӕнтыстытӕ, цӕмӕй ӕрцӕуа, сырӕза ӕмӕ йын йӕ ном тагъд рӕстӕджы стыр ном сыхъусӕм, хауйамонд уый дӕр уӕд ӕмӕ мах дӕр. Уарзын ӕрмӕстдӕр позитивон, уый тыххӕй мӕ хӕсгӕ дӕр бирӕ фӕкодтам, ӕхсгӕ дӕр, нӕхи дӕр. Хӕст чи рацыди, хӕст кой кӕнын нӕ уарзын байдайын цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Мӕ мӕн дӕр нӕ фӕнды, мӕ ма ныв дӕр кӕнон. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ нывты уа позитив, афтӕ схонӕм. Бирӕ краскӕтӕ, цӕмӕй йӕм адӕймаг куы бакӕса, уӕд ын ӕхцондзинад хӕсса. Графикӕ тынг рагӕй ницы бакастон графический куыстытӕ. Гыццылӕй, гыццылдӕр молодой дӕр куы уыдтӕн. Зӕронд устытӕ загъта, уӕд-иу графический куыстытӕ ракодтон. Карандашӕй бирӕ уарзтон кусын, фӕлӕ йын ӕрмӕстдӕр масло масляный краскотӕй кусын. Кӕддӕрты иттӕрокӕн декоративный куыстытӕ, контурный краскотӕ мӕм и. По стеклу и керамике декоративный куыстытӕ ӕртӕ гипсӕй. Масляный краскӕтӕн ис иу ӕвзӕрдзинад цӕмӕй хуыйны, они жухнут. Сӕ цвет фӕнымӕгдӕр вӕййы. А та рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ кӕсыс мӕ и зохӕн куы нӕ сныв кодтон. А та йӕм бафтыдтай ногӕй. Уыдон сты гипсӕй куыстытӕ националон тематикӕйӕ, ай у скифаг культурӕйӕ, саг, уый хуры эду символ, уый дӕр хуры символ у. Ӕмӕ сӕ мах се бафтыдтон нӕхи ирон тырысайы ӕртӕ цветы. Уый у скифский фӕрӕт, скифаг фӕрӕт. Уый та Назар. Уый афтӕ мӕхӕдӕг хицӕрдӕмӕ фӕсидыг афтӕ сарӕзтон. Ай гипс та у специальный иду керамасса хуыйны. Пластилины хуызӕн у, мӕджы саразай, дӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр фӕсыди. Афтӕ бахтай мӕ сурвӕй, ӕсхъӕбӕрвӕй. Стӕй дӕ бон у хургӕ дӕр скӕнай. Нӕуи у урс. Ӕнӕй альтон раттон стӕй мӕхӕдӕг пал дерева. Хъӕдырмӕг хуыссӕнӕй райса. Уый дӕр, ацы роза дӕр ахӕм материалӕй конд у. Мӕнӕн ацы кафт та у уартӕ столыл кӕсы краскӕтӕ федтам рдӕбон аудонӕй конд кондурный краскӕтӕй по стеклу и керамике. Бынмаг та? Бынмаг у мӕн ам нӕ фарсмӕ саргъуани Пресвятой Богородицы ӕви масляный краскӕтӕй холстыл арӕзт. Аивад ӕнӕбын дуне у, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ дадзинты куы уа, уӕд цыфӕнды царды уавӕрты дӕр ахӕм гоймӕгтӕ баззайынц йӕ уацары ӕнустӕм. Барызмӕлдӕг сфахуыр кодтон. Ӕви рӕстӕг нывкӕтӕ кодтаин, мын ин снывтӕуид. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сӕрд хуыздӕр зоны сыхъӕуи мӕ адӕймагӕн фадӕттӕ зӕлдачатӕ схонӕн. Мӕ иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ куы хизай, куы рӕзай, уӕд та дын ӕндӕр бакӕны, ӕвӕццӕгӕн афтӕ у. Нӕ зонын. Мӕ хъуыды афтӕ. Ссыди фӕсмон нӕ кӕнын, ӕндӕр фӕсмон кӕнын хъӕуы. Хъӕуы сӕрын дарддӕр размӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ цы хъуыддаг сӕуи куы аразай, уӕд цыдӕр рӕстӕг фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, результат дӕр вӕййы. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдайынц музыканттӕ, батахтимӕ кӕцыдӕр мелодиамӕ афыстон тагъд-тыхсӕмӕ ма ма ферох. Ин хъуыдытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхигъӕдӕй дӕр басайынц кӕнӕд спорт ӕмӕ куы ахъуыды кӕнай, ма саразон нӕ куыст хуыздӕр уӕд, хъуыдытӕ сӕхигъӕдӕй дӕр сайынц ӕмӕ адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр басауи сӕ хабары онг.